Malawi Today. Iruze kwa Malawi Stephen Kayuni ndakana kwa kurukia ndinakana wafuni wina wakensili kubebesa Stephen Kayuni kubebesa kuti adalira kwira ndipo iwowo already kuthandizira kubera kuzabebesa ileyo ndikunena mafano pantu kwa Stephen Kayuni nkali ndikunama kubere pasuri yake muzanire kuli stare amanako. Do you have evidence of what you are saying? Yes, I have. Are you aware? I repeat. Amalawi ngati Stephen Kayuni akukana ndikumba samai abile kukoti ndikumba samai abwiremo. You have evidence of what you are saying? I have evidence. Ndipo amapita kutauza Adinacha, koda chimene yake sanda mikurukire, ndiye kuti yangu yake, sinda yaka amene mkwatu machazo. Ndugu yaka wala pa TV, Stephen Kayuni siniza kukurukira ni mwanga. Ndima kumpera of course, koma siniza kukurukira. Munazuza family yanga, munazuza ana anga, kukuuzani kuti lipirani school fees, za mwana inu ndukukana. Mwana waine amatani dokupita kupangidwa treat. Mpakana nanzumuda mwana chinchimize ku Malawi. We sent our child here ku Malawi. Atakwera kuno ku Malawi. Boma la South Africa linalenda shikalata kwa Stephen Kayuni. Amene Stephen Kayuni ukanthaimene yoyi anali I think DPP. Anakamba kukana kuti mwana waine apita kala ndite treatment ku Kenya. Mpakana mwanayo anamwalira. Ndikulandireni Amalawi nonse chigawo chino chaku mama wa mulindine comrade Ntanyi wa Palimpopo FM programu ya Twitter imene timaicha kunena kuti nkhanga zaona Amalawi tizidziwa kunena kuti ili ndi dziko lero wina akhozopeza kuti ndochita bwino mawa wina zamusokonekera zimafunika zinthu zikuthandizana. Lero taona na Stephen Kayuni atuluka mboma anthu amene anawo analephera ku skulu chifukwa cha iwo anawo anatisiya ngati apushiri mwanawo anamwalira chifukwa akayuni negligence anakanika kuti atengepo gawo kuthandizira pa mapepala amene amafunika kuti mwanayo apite ku chipatala ku ku Kenya zinakanika zonsezo. So Amalawi tikuyenera tikhale osamalisa pamene tikuchita zinthu zathu ngati tili mboma tizidziwa kunena kuti siku lina mboma mutisachokamu. Nchifukwa chake tikakhala mboma tikuyenereka kuti tionesese kunena kuti ntchito zimene tikuzigwira tigwire ntchito zotumikira anthu atikonde. Taonani nduna zina za boma kapena ma appointment amene aperekedwa taona. Aluhanga anali munthu uja amene ananamiziridwa kuti waba zitini za penti ziwiri. Lero ndi Inspector General wa Police. Kodi aja amene munamizira Aluhanga mukumva bwanji muntimamu akaira chifukwa chonena kuti anakana kuuza anyamata awo kuti aponye tear gas kuja ku Blantyre. Amalawi akupanga ma demonstrations munasamusa kuchoka kumene kuja ndikwatumiza ku Luchenza. Lero mukumva bwanji kaira ndi amene akuyang'anira administration wamkulu wa administration police yonse Malawi. Mukumva bwanji nonse kumeneko ili ndi dziko ndi mmene zimakhalira. Ajafu ndi aja anayikiridwa poison kuti amwalire. Valentino Phiri mukumva bwanji kunena kuti ajafu aja lero ndi wamkulu wa wamkulu wa ku army. Mukumva bwanji mkati mwa mtima mwanu. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri tikamayankhula Palimpopo pano anthu ena amaona ngati ndi famisala. Koma timathandizira anthu kunena kuti pamene akugwira ntchito zawo agwire ntchito zawo mabwino. Ndinanena dzulo kunena kuti ndikhala ndikubwera ndi programu yanga ya Eskom. Programu ije ndikhala ndikubwera nayo chigawo cha kumadzulo. Ndiponso nkutheka ngati nthawi ikhale yokwanira mkatikati imo ndikhalanso ndikukamba nkhani zina za ku immigration. Muli bwanji immigration commissioner
Kasambo komanso kumeneku kuli Atamanya Mfune muli bwanji ku immigration. Tili ndi nkhani zanu pa tebulo la Limpopo. Tikukonza Malawi ife Limpopo tanena kuti tazipasa ntchito imene olo malipiro aka asaoneke komano tifuna tinkoze Malawi uja asakhale uja amene anali wongokomera anthu owerengeka. Ife tigwira ntchito nda president ndipo tizauza president pamene inuyo mukupanga zitukuko zina komanso auzeni anyamata anu athamangire pakuti akaone zimene zikuchitika pakuti. Choncho Amalawi ife Limpopo tili pano kukonza dziko lathu la Malawi. Ena mudana nafe, we don't care, we don't mind, mudani nafe. Si aliyense amene anga tikonde fe ai chimene chonse chidziwe. Ena azititukwana, ena azitiyamikira, koma chimene tikufuna ife ndikukonza Malawi watu. Tikufuna pena pali ponse kandi mmachalichi kandi mma department aboma amtundu wanji anthu aliyense azikhalaso ndi ufulu. Chigawo cha kumama kuno wa Malawi ndikhala ndili ku Luchenza. Chigawo cha kumama kuno Amalawi ndili kucha ku township ya Luchenza kumene kwachitika zonyasa. Ndikubweranso ndi ulangizi wina umene anthu enaso mmadera mwanumo mukuyeneka kukhala chero. Ineyo wina aliyense amene azipanga zopusa ku chipani cha DPP ndizibwera chifukwa tikufuna DPP ipitirire kulamula. Nde kuli bwino anthu amene azipanga zopusawo chipani cha DPP chizingwayimika ndikuachosa ulamuliro uzipita. Ndi manena dzulo kunena kuti chimanga chayamba kuchipa chifukwa cha kubwera kwa Arthur Peter Mutharika. Ndesi tikufuna anthu ena muipise. Boma lapita lija timaluza achakwera pakuti palizakuti, achakwera pakuti palizakuti, koma chifukwa chonoti anali mmodzi amene akupanga zimene zija samathamanga kuti akakonze mavuto amene aja zimene zinapangisa kuti achoke mboma. Ndesiri ndino DPP mukhoza kunditumizira mauthenga kuti yayi tisiyeni tizipanga zolakwika. Ndikhala pansi koma muziwe zonoti kumapeto kwake ndi zimene zizakutulusiseni mboma. Ndimamva audio ya Aboni Kalindo chigawo cha kumama kuno. Muli ndi ntchito yayikulu imene Amalawi tikuyembekeza. Amalawi first tipanga ma demonstrations ngati commission of inquiry sisankhidwa mwachangu kuti tidziwe chimene chinapha abale athu kuchikangawa. Tipita pansi ngati boma la DPP tilipangire ma demonstration osati chifukwa sili kuyenda bwino ya koma kulika kamiza ma demonstration iwa akhala okakamiza boma la DPP kuti atisankhire commission of inquiry with immediately. Amalawi tufuna tidziwe mutu wa nkhani ya kuchikangawa. Ena asaone ngati achenjera pa nkhani manager. Choncho ngati Malawi First for Regions Organization, Human Rights Ambassadors ndi mabungwe ena apite pa ground nkhani yake concerned citizen kulikulu la kinka. Ngati tikupita pa ground nkhani yake ikhala ya imfa ya Chilima. Ma demonstration amene muti mwaone DPP akhala a imfa ya Chilima. Tikufuna commission of inquiry ibwere with immediately effect. Ndana kuti ndikhala ndi Amalawi kuja ku Luchenza. Ine ndimakonda kulangiza. Munthu yozikalire ndiye asamve.
Kulichenza kwachitika nkhani yonyasa. Ndiye ndifuna ndibwere ndiyankhule. Maso anga akhala ali pena paliponse. Endi kulichenza kukuoneka kuti ndikwawonso kumene kumachitika zonyasa zoyipa. Ndiye muzamba kudana nane koma ine ndikhazikika kufuna kuauza Amalawi chilungamo. Ndikufuna uthengawu upite kwa Aluhanga, wamkulu wa polisi. Tikufuna mutikonzere ku Luchenza. Tikufuna mutikonzere ku Luchenza polisi. Ndikapesa nambala yanu ndizikutumizirani ku inbox kwanu maina anthu kuti wakutachokepo mubweresepo anthu ena chifukwa chonena kuti mwina chifukwa chonoti akhalisa Luchenza police station ifuna ikhale yonongeka. Choncho chitwacha kumama kuno uthenga wanga ndikufuna upite kwa mmodzi amene amatchedwa kuti ndi wamkulu wa kuchipani ku DPP amene wandi achimwemwe chipungu. Zimene mwapanga dzulo, I'm not happy with it. Mwamva na Malomba anena kuti iyi ndi TPP yatsopano, si TPP yakale. Ndiye inu mukubwera ndi za TPP zakale. Ndiye uthengawu ndikufunanso upite kwa president. Chimwemwe chipungu mmamukonda. Chimwemwe chipungu mmamukonda koma azapangisa dzina la TPP kuti likhale lolakwika. Achimwemwe chipungu dzulo apanga zolakwika. Kuluchenza Amalawi kuli munthu wina amene akutchedwa Dafta Chataika. Dafta Chataika amapanga zinthu zolakwika. Tikhoza kunena kuti ndikatangale zimene amapangazo ndikatangale. Watenga mapepala ndikumapenta ndikumajambula ndikualemba kuti sidiko. Nde wakatenga mbewu ya chimanga ndikumaipenta kuti azipakira mapepala aja azagulisa anthu akudera. Anthu akabwera mu Luchenza azinena kuti mbewu ya sidiko. This is forgery. This is forgery. Chifukwa mukupanga zinthu zokhala ngati za sidiko koma si za sidiko. Asidiko mukuyenerekanso kukhala serious, mukuyenereka kumayenda mmadera mwanu muziona kunena kuti anthu amene akugulisa mbewu ya sidikoyi isiti mbewu yathu pakufunika mwikepo chizindikiro chonena kuti muzagwira anthu amene akugulisa mbewu ya fake. Mukampeza munthu aziulula kunena kuti tinakagula kwakuti amene amagulisayo anene kumene anakaitenga mbewuyo. Choncho Dafta Chataika dzulo anagwidwa ndi apolisi aku Luchenza chifukwa amapanga forgery kumapenta mbewu kuti azagulisa anthu azinena kuti mbewu imeneyi ndi ya sidiko. Achimwemwe chipungu ndikuayimbira a officer in charge adzimbiri kunena kuti mutuluseni ameneyo. Ndanena kuti mundisamale ine ndikugwira ntchito ndi boma. Ntchito imene ndazilemba ndekha koma ndifuna kupulumutsa Amalawi. Simunasankhidwe simunapasidwe udindo wina uliwonse achimwemwe chipungu kuchipani kandi kuboma. Lero zimene mwaziyambazi mukapasidwa unduna zizikhala bwa. Anthu samaphanzawo nkumabazawo inu nkumathamanga. Musaiwale achimwemwe chipungu kunena kuti azimayi akumasamba njati anakupemphererani. Kunena kuti kuno tinali ndi MP amene anatithawa palibe chimene amapanga kumasamba njati. Anthu sitimafuna kuphunzira bwanji tikapanga choyipa timalephera bwanji kuphunzira. Mukuyenereka kusamalisa. Ine nimaona ngati kuti munthu ukapanga choyipa umakhala munthu osinthika. Nde uthenga upite kwa president a dziko la Malawi ana Malomba muomve zimene akupanga achimwemwe chipungu. Akwayikira kumbuyo anthu amene akupanga zinthu zoyipa. Mwayitanise mukhale nawo pansi. My eyes are on him. I don't mind, I don't care.
ndifuna Luchenza ikhale Luchenza yabwino, Luchenza yosinthika. Onse amene azikhunzana ndi zopanga zakatangali ku Luchenza zikuvutana. Ndiye ndikufuna ndipemphe IG Aluhanga ku Luchenza kukuyenereka kupitidwe which immediately. Ngati zimene zachitika kusalima shuga, nditayankhula za kusalima shuga kuti kampani yonse angolembana abale awo okhaokha. Ngati kuti kusalimako kulibe anthu amene akanatha kugwira ntchito kumeneko, ngati kuti kulibe anthu amene akanachoka ku Nkhotakota kapena ku Mzimba kapena ku Nkhatape kapena ku Mulanje kapena ku Lilongwe kumene kuti akagwira ntchito, kungotengana pa mtundu ndikukakhala kusalima shuga. Ndiye ndifuna ndipemphe Aluhanga, inuyo ntchito yanu ndiye mwayiyamba kale. Ku Luchenza mukuyenereka kutumizako nthumwi zanu, kaya mukhala oyambirira kukafika pa Luchenza apo kuti akadziwe kunena kuti boma labwera. I will be happy. This is Comrade Ntanyiwa, Palimpopo FM. Ena mapiano makonda akwa makafana ataye basi nyimbo ni fisebe. Nkhani yanga yomaliza ndi ku Luchenza sokomweko koma kumeneko tikulowa mu chalichi. Ku Luchenza ku CCP. Ku Luchenza ku CCP nakonso zinthu sizili bwino. Abusa ena kumeneko, abusa ampingo wa Luchenza Secondary School, not Luchenza Secondary School, ampingo wina wa Luchenza CCP, abusa Maulana ndi gulu lawo likuononga mpingo wa Luchenza CCP. Ndikufunanso Ablanta Synod nanonso mulowerenso ku Luchenza CCP. Akristo ambiri ku Luchenza asiya kupita ku chalichi chifukwa cha nkhalidwe wonyasa umene akupanga Amaulana, umene akupanga Ankwiyo, umene akupanga Amayi Chirembwe, umene akupanga Amayi Nyambalo, umene akupanga Amalindima. Anthu amenewa aononga mpingoja wa Luchenza CCP mpaka amuchosa mu mpingo mkulu wina amene dzina lake ndi Owen, kunchosa mu mpingo chifukwa chowadzudzula. Zimene akupanga anthu amenewa akudya ndalama za mpingo. Abusa Amaulana nthawi ina iliyonse akuyenereka kunyamuka kukapuma pa ntchito imene amatumikira Mulungu, koma kumapetopeto ayamba kulakwisa zinthu. Mpingo unaganiza kunena kuti tikuyenereka timange nyumba yatsopano ya mbusa pa mpingo pathu pano, timange nyumba yayikulu chifukwa zinthu zikusintha. Ndipo anasonkha ndalama pa mpingo wa CCP wa pa Luchenza kuti amange nyumba yayikulu pa Luchenza. Lero ndalama zonse zimene zinasonkhedwa zomangira nyumba ya mbusa pa Luchenza, abusa Amaulana azitenga akamba kukamangira nyumba kwawo ku Palombe. Ndendi mafuna ndifunse ino aku Synod, mbusa akamapita kopuma simankonzera ka package ino mazibusa mukamakhala ndalama zimene timakupasani za masika, ndalama zimene timakupasani nthawi zonse mmapita nazo kuti osakonzekera kuti tsiku lina ndikamaza puma ntchitoyi ndikapeze kofikira. Choncho tikufuna Ablanta Synod mupite ku Luchenza. Ikafika nthawi yachopereka mu mpingo akuchita kunena kuti lero tiziyamba ndi ma 5,000 kupereka. Mpingo wakuti umene umasankha ndalama yopereka, angakhale Yesu Kristo anamudalisa munthu amene anapereka ndalama yake imene inali yomaliza mthumba mwake, analandira mdalitso. Mpingo wa CCP ku Luchenza ukwalamula anthu kunena kuti chopereka chiziyambira 5,000.
ndakumachita kunena kuti ama 5,000 mbwere, ama 2,000 mbwere, ama 1,000 mbwere, ama 500 mbwere. Anthu osauka mu mpingo wa Luchenza akuoneka zisiru, akupita ku chechi kuti akayamike mulungu wawo, koma zikukanika kuti akayamike mulungu wawo chifukwa chonoti alibe ndrama. Sasa ndi ndani ku planta synod zimenezi? Ngati mipingo ina yonse zimenezi zilipo zikuyeneka kuti zilekeke. Kupereka chopereka umakhala mtima wa munthu malinga ndi mmene iwe ukuonera zabwino zimene mulungu akukuchitira, ndi pamene umatenga ndrama yako ndi kupereka. Munthu ulibe ndrama uletere kupita ku chalichi kukamva mawu a mulungu? Nonse amipingo yosiyana-siyana khalidwe umenewu uchepeseni. Mama uno munali ndine Comrade Ntanyiwa, m'dzina la Tate, Mwana, Mulungu mmodzi. Amen.